He ai ki te tatauranga nui o Ahitereiria, tata ki te 10,000 o ngā Māori e noho ana ki reira, e mōhio kē ana ki te kōrero Māori. Kua whakarewahia he hōtaka ipurangi hei rapu ake i ngā kōrero mō te hapori kōrero Māori o Ahitereiria, arā, kia mōhiotia ai ō rātou pakeketanga, tokohia o rātou he wāhine, tokohia o rātou he tāne, ō rātou whaitua noho me ō rātou rohe kāinga. Anei rā a Anzac Pikia. O te 140,000 o ngā Māori kei Te Pāpakanui-a-Māui e noho ana, tata ki te 10,000 e mōhio ana ki te reo. Ki te whakapā atu koe ki te pae tukutuku nei nā tētehi umanga whakaata o Ahitereiria, Ka taea e koe te pēhi i te takiwā o Ahitereiria me te tāone, ā, ka puta mai te tokomaha o ngā tāngata kōrero Māori. Kāore au te te tino mōhio tērā te nama o ngā Māori e e whakahua te reo i i i Ahitereiria, nō reira e pai ana, ngāwari noa iho ki te kite rātou i roto i ngā tāone maha o Ahitereiria. Ko ngā tatauranga i ahu mai i a Tatauranga Ahitereiria, ko te mea pai, he ngāwari te whakaaturanga o ngā whika. Ahakoa iti noa iho te kōrero, ka nui ngā kōrero kei roto i ngā pikitia me ngā kupu ā, o tērā rauemi, nō reira pai rawa. Ko te 80 ōrau o te hunga noho ki Te Pāpakanui-ā-Māui, kōrero Māori, i whānau tonu mai ki Aotearoa nei. Pai, pai ki te, te kitea te, te nui o ngā tangata i, i kōrero Māori i reira. E ai ki a Crawford anō, he tauira pai tēnei hei whāinga mā Tatauranga Aotearoa. Mēnā ka haere ngā tangata ki ā mātou nei whārangi ipurangi i runga i te rorohiko, kei reira e kitea ana ētahi o ēnei me e kīia nei ko ngā infographics tērā, ā, nā reira kei te mahi mātou, whakahua mātou aua rauemi i tēnei wā. Ko te tatauranga nui hou o Aotearoa ka kawea ake ā tērā tau, hei te marama o Poutū-te-rangi. Anzac Pikia, Te Karere.